Asenok den tanep lemsateptsü asoshi shimtetba lai Galatia tapu 5 tukong 16 nungi 21 tashi. Asenok den azünger, saka nenoki tanela agi jajang. Aser shi tejangrabatemji tatalokdaktsüma. Kechiaser shi tejangrabaji tanela anema lir. Kechiyong iba anaji kati ka anema lir. Anungji nenoki inyaknübaji nenoki meinyakteter. Saka nenok tanela nem anidaktsüra nenok ozüng kübok mali. Ozüng tetezü mapa indang ashir. Saka shi mapatem jungkai adoka lir. Itemji ya, nüktabangta, memerükba, japujari, süngyanglu külemba, arasenba, tsükchitepba, rarabangsen, nükmerem, mit adokba, pei ajungdang asaba, obang mapu, telemsatep, tenükshiba, tetepsetba, i mesepba, kimakba, aser yamala. Shiri ibala benshidir, parnoki Tsüngrem yimli semang mangutsü ta ni kechi koda nenok tejaklen tekümdangtsü yamaji, kümdangdaktsü yamaji tanga ni nenok kümdangdaktsür. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o asoshi asenoki Tsüngrem tenüng sangdi. Iba Galatia kaket züluba ya, tangar, bendanger, mesüra bang, mamanger, lokti dangi züluba kaket ka masü ta asenoki mezüngbuba nung angatettsü junger. Iba Galatia kaket ya tamanger arogo dangi zülu. Aser Galatia nung koba timtem asenoki tang azünger shi mapai jungkai adoka lir ta aser nüktabangtaba nungi shir, arasenba, kimakba, yamalaji asenoki ishika züngogo, ibala timtemji amangba pur Khristan arogo lokti nungji liasü ta asenoki iba o ajanga ashir. Anungji Pauli iba Galatia nüburtem dang ashibaji, nenok shi nung tejaja. Mesüra bang ozüng agi ashiba nung jajara bang nenok alanga adoktsü, aser shi agi ozüng agi jajaba nungji Tsüngrema mepelar ta shinürbaji, anungji nenok ozüng kübok malia ta asübaji. Saka na nenok tangbo tanela nung jajang. Aser deobar ita ana asem ka asenok den tanela nung koda jajatsü, tanelai asenok koda len anitsü, tanelai koda asenok metetdaktsütsü, tanela indang asenoki mapang aika indoka jembiogo, angashiogo, aser amanger ni asenok rongnung karbo sa kü takümbo joko tanelai aniba lenmang nung dang anitsü, alitsü ta mulungteter jajaya alitsü ta ni amanger aji. Anungji shirnoki sa tanela indang o angashi, tanela o i ashiba ama angatsü, alitsü merangtsü, ibala nüburtem asoshijibo temoatsü aika dang lir. Saka tanela nem manidaktsütet tashi, asenoki ozüng kübok dang alitsü, ozüngi kechi sang ta ser yamaji dang asütsü. Asenok taküm nung sentepi aruba ya tanela agi ajungshia aruba, aser yimya agi aruba anaji kenyongi tebendang lir. Oda yimya agi wor menrabang, aji ozüng ka ama deobar nübo, sentepi kidang ya aotsüla ko ta tangatetba nung wor menrabang, arur mener anenü tenzüktsü. Mesüra bang timtem ne taküm nung tangari inyakba jidang repranga aji dang comment agütsütsü. Junger asa na, majung asa na, atobo tera meshidak asa na, tang sa ne mapangji tembang adoktsü. Saka kodang na tanela nung arudir, iba tanela jagi na ajungshitsü ta aji kenji tempeta dang aten nunga, tera jula jushia aten nunga, jangartema angaogo na, tanela nung temoatsü nguogo na, balala lir. Anungji ozüng agi inyakba ka, aser tanela agi inyakba ka, ta asenok taküm nung ya teti alir. Aser asenoki anogo terokbuba nung tenla kidangi ken arur Tsüngrem o angar, aser ibaji ozüngi melaba ama, mapari ni melaba ama tang arurabang, aruba ajak ya amajok, amajok, amajok noksen. Tanela nung alirtem atema kenza oli tejangraba tajungba. Kenza oli tejangraba tajungba. Sa Tsüngrem dak tajung chitetbaji joko tukong tangzükti ta aruaka sang. Nibo joko Khrista asoshi dang alitsü ta amangteta ndokba. Tebilaki yimsü, ozüng nungji dang, ozüng nemji dang anidaktsürabang, timtem ka arudang asenok ajak pack sa adoktsü. Saka tanela nem anidaktsübaji tanang chiteter. Anungji iba Galatia nungertem dang Pauli shinübaji nenok na joko ozüng nem tanishidaktsü. Saka tanela nem anishidakjang. Aser tanela nem kodang anishidaktsüdir, nenok temoatsü ka, temoatsüji tukong 22 nungji lir, saka tanü aji mejembitsü. Saka nenok rongnung na shi jungkai adokbatem lira. Anungji itemji nenoki reprangdanga. Ni mezünga nenok ibaba timtem liasüji nenok kümdangdaktsüogo, aser tanga ni nenok dang ashir ta asür oaji. Ni kechi koda nenok tejaklen kümdangdaktsü yamaji tanga ni nenok kümdangdaktsür. Tamanger arogo lokti nung, temenen sübaba yimya tamajung, tanela nem manidaktsüba jungkai adokbaji kechisa ta kodang asenoki reprangdangdir, itemji nüktabangta memerükba, jabu jari, süngyanglu külemba, arasenba, tsükchitepba, rarabangsen, nükmerem, mit adokba, pei ajungasaba, obang mapu, lemsatepba, tenükshiba, tetepsetba, yi mesepba, kimakba, aser yamala. Arogobur, tamangera ta aser, saka tanela nem manidaktsür jido, shi tejangji danga tangarji. Iba lokti Galatia arogo nungji yamaji problem ji liasü. Tanü ni iba o ya kechiba bener aru. Tsüngrem dang sarasadema liogo. Aser ni iba o bener aruba ya tongtibangsa. Asenok Hornbill benjong arudaki, Hornbill benjong. Hornbill ji anogo hopta junga amunger, aser yangji ayir asangur taküm aika raksar. Ano iba sülenji benjong ka arudar, iba dangji Christmas benjong ta aser, aser Khrista asoba pelateba amungtsü, tanela nung amungtsü melena, shi nung dang amunger timba lir. Anungji ibala mapang nungji shi mapatemji jungkai adoker. Aser kechisa adoker, tang azüngba ajakji jungkai adoker. Yisu Khrista 25th morning nung anepdang sentong tajung aji sürbo tanüngba ajakjibo pei shi senütsü dang sa senüba lokti tuluka asen lima nung lir. Ano New Year arur, aser moatsü arur, Tsüngrem mung arur. Aser Ao lima nung benjong tulutemji itemji lir, Naga lima nung benjong tulutemji itemji lir. Iba Hornbill Festival arutsü asoshi aser Christmas atongtsü asoshi deobar pungu tashi anünga lir. Aser Hornbill Festival atongtsü asoshi ano deobar ana anünga lir. Aser item o ya kümdangdaktsütsü asoshi ni asenok den lemsateper. Aser iba lemsateptsübaji kechi koda ser ibaji lemsateptsü sa aküm ta asürabang, 2009 nung research inyakba mapang ka nung, ni tebutshitetba kar bushitet. Aser ibaji benjong sür külen ita ana asem nung, ayir taküm aika raksa indokba, iba research ajanga ngutet. Iba tejang arembaji benjong nungji liasü. Makmane benshiba, nüktabangta benshiba, aser jabu jariba, yamalaji benjong nungji inyakba ajanga küm ita ana asem ka tejaklen, ibaji timtem temenen sentongji atalokdaktsür ta nguteta aru. Aseni memetet, aseni mangu, saka register. Register ji kodang bushidang yonga ludir, yangji tongtibangsa, ayir taküm aika, tenüngbo tajungtila, tsüraburibo tajungtila agütsü, saka pa takümbo kanga dang mejungi raksa adoker ta asüba kü temulung shirangba mapang ka liasü. Küm aika watokogo küm 2009 na ji. Anungji asenok asoshi benjong ya tanela benjong masü. Asenok aikati Christmas ji shi benjong ama agi. Aser yangji jabo jariba tali adokdaktsür. Aser iba temenenji ano maneni April, March tashi aotsü. Aser itemji ano tamajungba, tamajungba ta aotsü. Anungji deobar aika jilia, ni asenok nem, asen taküm kibong nung tekümdangtsü, asen jala jabaso asoshi tekümdangtsü, nai azüktettsü asoshi ni iba Tsüngrem o ya asenok den lemsatepner. Yangi aika dang züngogo saka ajakji lemsa jembi nung asenoki mapang agi meperitsü ta ni bilem nung, ni tongmelang agi dang ojang ka ana, aji olung ka ana dang lemsateptsü renema li. Mezüngbuba nung, shi mapa, jungkai adokbatemji kechisa, ta asüra bang, nükta pangtaba. Aser nükta pangta, ta asüba ya Greek oshi nung porneia, ta aser porneia. Aser ibaji atsübong shi azü mazüktetba nükta pangtaba. Nükta pangtaba ya kibong kümer alirtem tsüngda nunga nükta pangta ataloker. Aser item dangji Ingraji nung adultery ta aser. Kibong aküm saka kinungtsü tangar tebur ka meimer, kinungboi tangar tetsür ka meimer ta asübaji aji nükta pangtaba mapabaji lir. Aser ano kibong meküm ya nükta pangta inyaker aser item dangji fornication ta aser kibong meküm idang nükta pangta mapa inyakba. Aser item ajakbaji nükta pangtaba nungji lir. Aser kodang asenoki benjong bentsü lokti liba maparenji kodang asenoki reprangdangdir, atianutem kanga dang tesembatsü ka, saka ya asangsang nung atalokbatem lir. Anungji kinungpo kinungtsü kibong memerük, aser jala jabasoa ayir asangurtema memerük. Aser yamaji asenok arogotem nung amangba purtemi yamaji aliba ajanga asenok taküm nung, lokti liba nung shi tejangtemji jangja kümdaktsür. Ano, nükta pangtabaji shi nung metemba kisüng masü. Saka porneia ta asübaji pornography ta asüba aji kasa obaji dang lir. Memerükba indang. Anungji tanü asüng media nung, tapu balala nung, website balala nung, memerükba noksatem repranger. Aser yamaji nisung aika tereprangtsü asoshi tajung, shitak mesüker saka pa tenük aser pa tenük telung, tekolak shisatsü temulung sentsü ajakji, yamala noksa jagi sünger, süara masü, nechia masü, jembidang langka bilemer amai, ongka ongkar, joko leta tokba, addict sa tokba ta asüba nüburtem alir. Aser itemjia nükta pangtartem lir. Anungji asen lokti nung, atsübong memerüki, mesüra bang kibong makümdang nükta pangta senba kisüng masü saka, table telungtiba nung mener, room telungtiba nung mener, nükta pangtabaji inyaktsü akok. Aser yamala timtem nung jagi asenoki asen taküm kibong jembua litsübaji kanga dang tongtibang lir. Memerükba ta shia lir, aser memerükbaji kodang asenoki Greek oshi nung reprangdangdir, akatharsia ta zülua lir. Aser akatharsia ta asübaji moral corruption ta English nungji mepzükja lir. Asenoki yangji memerükba ta zülua lir, Ao nungji saka moral corruption. Moral ta kodang südir, tajung, tamajung ta asübaji moral. Aser aji mependangteti amshibaji corruption. Anungji tajung dang tajung dang meshiteter, tamajung dang tamajung dang meshiteter ta asübaji moral corruption, memerük ta asübaji lir. Anungji yangi memerük, memerük ta zülubaji, ne tekolak shisatsü memerükba, kü tekolak shisatsü memerükba indang aji. Aser kodang asenok tanela nem manidaktsüdir, shi jagibo pa tajung ta asünung, pa ken junga atener ta asünung, nai pa dang ken junga atener ta meshitettsü. Aser ibabaji moral corruption baji lir. Tajung dang tajung ta meshitettsür, tamajung dang tamajung ta meshiteter, tamajunger dang tajunga ta shir, tajunger dang tamajunga ta shir ta asüba Meimchir lokti liba nungji nisungtemji, amangba purtemji kodang lidir loktiji teti menena alitsü asaki aonungji memerük ta inoktsü ashi, shitakba aka tarsiaji kechi nungi adoker ta sürabang nisung kolok meimchir kolok shisatsü nung moral corruption pa dak ali nungji pai judgment ji this is right, this is wrong ta magütsütetba ajanga lokti libaji menentsü. Asenoka, asenok lokti telung nung asang, yimten nung asang, yimer yimsanga tsütsülen asang, tajung dang tajunga ta meshitetba, tamajung dang tamajunga ta meshitetba, tasü mitetba, tamajunger dang ang tajunga ta ashir, tajunger dang ang tamajunga ta ashir, ta asüba. Ima la jagi nisungji makmak shishidaktsür aser loktiji yangji benja adoker. Anungji imala memerükbaji asenok dak nungi adoker aser yamalaji malitsü asoshi asenok tanela nemjang anidaktsütsübaji tongtibang. Ano kazüngdi aser ibaji yi mesepba indang jagi ludi aser ibaji English nungbo drunkenness ta inokja lir, saka Greek oshi nungji mete ta inoka lir. Aser mete ta kodang südir, yi mesepba ta asüba kisüng masü, ao yi mesepba ja tena lir, mete ta kodang südir, züketba, züketa adokba, zülokba, mangmangdaktsüba ta asüba itemji liarji. Anungji züketba, yi kodang ajemer asenok tekolak ya züketa adoker. Ibaji mete ibaji lir. Yagi yi mesepba kisüng zülutsü, saka kodang mozü ajidir, mozü ajiba jagia züketa adoker. Aser, ano, kechisa aser, asenok taküm nung chiyungtsü ajiba agia züketa adoker. Aser, Tsüngremi asen taküm nung yamaji mesüdaktsüner. Kodang pai agütsüba tekolak shisatsü ya, chiyungtsü tanga kati züketa adokdir, iba shisatsü jagi Tsüngrem mekülemteter ta asüba connection aji. Yi jemer, iba yi ajemba mangmang kuraba mapang nungji koda Tsüngrem tenüng asangtsü, mesangtettsü. Yi yagi overdose ser, koda ser Tsüngrem tenüng asangtsü, mesangtettsü. Anungji Tsüngremi asenok dak nung ya akinübaji overdose mesüdaktsüner, addict meküpdaktsüner, züketa meyudaktsüner, anungji yi mesepba kisüng masü, saka ya drug addiction, ganja addiction, dendrite addiction, aser ano mozü aika addiction lir. Aser item addiction indangji jembir lir. Anungji asenok tekolak ya kecha agia mezüketdaktsütsüla, mangmang kura mesüdaktsütsüla, iba indangji jembir lir. Anungji asenoki tobacco free church ka akümtsü asoshi jembir. Hao, yi, sali, nicotine aliba, chiti yongtiba itemji dang masü. Saka ano tanga chiyungtsü mozütem alir. Aser item jagi asenok tekolak züketa meyudaktsütsübaji kanga dang tongtibang. Tanü asüng ayir asangurtemi party ama nung, yi nung mozü ka inoker aji. Aser taoba hapta ka tejaklendo aji Manipur nung imala mozüji crore aika jenjang aji puogo. Anungji yamala züketba mesüra bang, English agi ecstatic ta sür. Tali pela küma tokba. Tali pela küma tokba. Itemla nung jagi asenok taküm aser jala jabaso kibongji tang nung agi koda kümzüka ayutsü. Aji kanga dang tongtibang lir. Ni tatemsa asenok den yagi lemsatepnübaji kimakba ba ya lir, kimakba. Aser kimakba ya English nung orgies ta inokja lir. Saka kodang Greek oshi nungji reprangdangdir komos ta inoka lir, kimakba, komos. Aser iba komos ba ya Rome nunger tsüngrem Bacchus pa nemji konang tetushi agütsüba benjong ka sa Rome nungeri amung. Aser kodang iba benjongji amunger, idangji parnoki aonung senteptsü, yi ajemtsü, aser yi jemer külen ibaji ki letter kimai alutsü. Kimai alur külen kin ken tena, aser parnok anasa shirnoksa ajurur, nisung asang, osettsüsü ta asang, itemji raksaja, ano tongtibangsa tetsür taküm raksaja, parnoki yamaji ki maka senzü. Aser aji par indang custom, par yimsübaji, Rom nunger yimsübaji, Rom nunger Tsüngrem Bacchusba tenüng nung mungtsübaji yamaji liasü. Aser iba dangji komos ta aja. Asenok kibo kimakba ta dang inoktsü. Aser iba kimakbaji asenok aikati ya kechi kümala kimakba, moatsü dang kimakba ken tentepa senzüba to asü ta asenoki yimdangi arutsü akok. Saka iba kimakba yimya ya, tongtibangsa tanü asüng ayir asangurtemi night club ta asür, night club. Aser night club ya aobaji, parnoki yangji mezükteptsü akok, saka yangji nüktabangtaba dena lir, yi agi mesepba dena lir, mozü ajiba dena lir, mozü yi nung metener ajiba dena lir, aser memerükba jenti inyakbaji kimakba night club nungji dena lir. Aser asenok ayir asangur aika night club, night club ta asübaji tajung yim masü saka jidiyongtiba tsütsülen asenok kibong nungi adoka, jala jabaso arogo nungi adoka, loktiliba nung teraksa aser timtem benarutsür aji agi asenok temaleni atutsüba nungi süta ayir. Ni ano asenok den ajangshi aruba ka lemsatepner, aser ano aji satiba benjong ya kanga dang jangratemtsü ka lir, aser iba satiba benjong ya arogo ya kanga dang asüngteta, sarasadema atar, ani asüngba sentong agütsür, aser yamaji satiba benjong tashi nung ajak merükteta alitsüsa, aser tetemsü temeshitet ayir asanguri iba temeshi kuli züngji agizüktettsüsa, arogo telungi anioker sarasadema arogobur ajak rangben sarasadema meshiteta atar. Aser iba sentep tashijibo junger ta bilemer. Saka tang ya satiba benjong lir. March, April tashi iba satiba benjong ya ano maneni aotsü. Aser aikati iba temeshi sentongji temerbo aonung party ayongzüker. Aser iba party ayongzükbaji kari junga merükteta amunger, saka aikati ibaji shi jangraba nung ji ajemba sentong nung amshia temangdaktsür. Aji kanga dang tesasatsü tamanger lokti nung memerükba shi jangraba atalokdaktsüba kibong tetenzükba jenjang ajemetba mezüngbubaji nüktabangta ji ajemba, yi mesepba, rarabangsenba, kimakba, yamala jagi tenzüka kodang aor. Iba jagi arogo asoshi kibongji tongtibang lir, lokti asoshi kibongji tongtibang lir, yimten asoshi kibongji tongtibang lir. Aser lokti liba nung tajangzük magütsütettsüsa, yimten yimli nung tajangzük magütsütettsüsa, arogo nung tajangzük magütsütettsüsa, temenen mojing sentong Satani mezüngbuba nung Eden tsüki nung kibong attack asüba ama, mezüngbuba step kibong akümerji nüktabangba nung, rarabangsenba nung, jabu jariba nung, yamaji temeshi kimba maparen ajak agir yangji tsükdaktsür. Aser parnok iba temenen nungji lia, temenen benshi yonga, temenen tatokba mungui kodang aor, yin yonga aor, jala jabaso arur saka kibong nung, lokti nung, yimten nung, arogo nung, tejang medangtettsüsa, yamaji temenen sentongji aita atar. Anungji, temeim amangba purtem, asenok dangi benjong bentsü, kanga dang pelua aruba season baji ya lir. Hornbill asang, Christmas asang, New Year asang, satiba benjong asang, ano benjong aika dang arutsü. Saka asenoki shi yimya nung masü, saka tanela nem anidaktsüba benjongji asütsü asoshi, okila ka ama asenok den item ya jembi atar. Asenok taküm tsürabur ka ama, ner kibong nung, ne taküm jenjangji reprangshitsü. Aser ner kibong nung jala aser jabaso koba colony aor, kechi inyaker, kechi ajemer, kechi kümala benshir, itemji repranga, tanü nungi, tanem tanemi jenjangji agia, tajungtiba nung, tanelai mulungba nung, iba Christmas benjong, New Year temji mungtettsü asoshi, asenok den item oya lemsateper. Anungji asenok ajak asoshi ya tekümdangtsü maparen ka lir, aser asenoki shi jungkai adokdaktsüba benjongtem masü, saka tanela pelaba aser pa sentong nung jajatetba, kibong aser takümji asütsü asoshi iba o ajanga asenok ayongzüker maneni Tsüngremi tangashirtem ajak talidang moajang.